Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, bun mbuo lomh nzoih haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yiem Yo^han Sou da'1 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 18 yiemc. Yo^han Sou da'1 zaang, da'1 yiemc mingh taux 18 yiemc. Se gorngv mienh muoz mbuo maaih Ging-Sou yiem mbienc nor, tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem yaac dongh Tin-Hungh. Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc, Doz caux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh longc ninh zeix cuotv maanc muotc. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc Doz zeix. Doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Naaiv nyungc maengc dorh njang daaih ziux baamh mienh. Njang ziux bieqc hmuangx nyei dorngx, hmuangx yaac maiv haih hingh njang. Tin-Hungh paaiv dauh mienh daaih, mbuox heuc Yo^han. Ninh daaih tengx njang zoux zorng-zengx bun maanc mienh haih sienx. Ninh ganh maiv zeiz zoux naaiv njang. Ninh kungx tengx njang zoux zorng-zengx hnangv. Naaiv njang se zien haic nyei njang, yaac bieqc baamh gen ziux njang lungh ndiev mienh maanh. Naaiv Doz yiem baamh gen. Tin-Hungh longc ninh zeix baamh gen, mv baac baamh mienh zieqv maiv duqv ninh. Ninh daaih taux ninh ganh nyei deic-bung, ninh ganh nyei mienh yaac maiv zipv ninh. Mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se maiv zeiz ei baamh mienh nyei nziaamv-fei, fai ei baamh mienh nyei eix yungz. Tin-Hungh ganh zoux ninh mbuo nyei Die. Doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx. Ninh maaih en ceix caux zien leiz buangv nzengc. Yie mbuo duqv buatc ninh nyei njang-laangc, se weic zuqc ninh zoux Zaangc Diex nyei ndoqc Dorn duqv daaih nyei njang-laangc. Yo^han tengx ninh zoux zorng-zengx. Ninh heuc jienv gorngv, Yie gorngv jiex nyei wuov dauh se dongh naaiv dauh aqv. Yie daaih ndaangc. Ninh nqa'haav daaih mv baac ninh zoux gauh hlo yie, weic zuqc yie maiv gaengh cuotv seix ninh zungv yiem nyei. Ninh nyei en hlo haic ziouc zanc-zanc ceix fuqv bun mbuo. Tin-Hungh longc Mose bun mbuo duqv leiz-latc, Mv baac longc Yesu Giduc bun mbuo duqv ninh nyei en caux zien leiz. Maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh, kungx maaih ninh nyei ndoqc Dorn, dongh yiem Zaangc Diex nyei ga'hlen wuov dauh, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Yiem naaiv douc Ging-Sou maaih ziex nyungc zien leiz njaaux taux mbuo. Mv baac yiem ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh yietc nyungc hnangv, se gorngv taux doz benx baamh mienh. Mbuo haaix zanc mbuo yaac haih gorngv mienh zunh doz. Mbuo haiz Ging-Sou gorngv doz caux Tin-Hungh yiem, doz benx baamh mienh, Tin-Hungh longc doz zeix cuotv maanc muotc. Hnangv naaic, naaiv mienh zunh nyei doz caux Ging-Sou fiev jienv gorngv nyei doz i nyungc benx ganh nyungc fai? Zungv maiv zeiz, se benx yietc nyungc doz hnangv. Meih dauh Ziouv nyei bou zunh doz, se oix zunh waac gorngv taux Yesu, dongh benx doz wuov dauh. Yietc zungv Ziouv nyei bou zunh doz, se oix zunh bun mienh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu, hiuv duqv Ziouv Yesu nyei mbuox, hiuv duqv Ziouv Yesu nyei njoux en, hiuv duqv Ziouv Yesu weic mbuo lungh ndiev mienh zoux nyei gong, yaac zunh bun mienh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu aengx daaih zipv dongh sienx kaux ninh nyei mienh, yaac dingc zuiz dongh maiv sienx ninh nyei mienh. Ih hnoi mbuo gorngv taux doz benx baamh mienh. Da'yietv ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc mingh Ziouv nyei waac, se dongh yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem, yaac dongh Tin-Hungh. Ziouv nyei waac yiem da'yietv da'nyeic yiemc bun mbuo hiuv hnangv naaic. Dongh corc maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem yaac dongh Tin-Hungh. Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc, doz caux Tin-Hungh yiem. Ging-Sou gorngv naaiv joux waac doz naaiv se gorngv taux Ziouv Yesu. Hnangv naaic gorngv taux maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, doz caux Tin-Hungh yiem nyei. Eix leiz se gorngv taux maiv gaengh maaih lungh, maiv gaengh maaih ndau wuov zanc, zungv maaih Ziouv Yesu mi'aqv. Ih jaax hnoi maaih mienh camv oix gorngv, Ziouv Yesu coqv cuotv seix daaih leih ih zanc mbuo naaiv duqv 2025 hnyangx hnangv. Hnangv naaic, Ziouv Yesu zungv maaih nqaang dongh ninh mbuo sienx nyei ziex jauv, maaih nqaang Mo^haa^metv, maaih nqaang Aa^nzi^ndaa, dongh yiem naaiv lungh ndiev sienx camv benx da'nyeic caux da'faam wuov jauv mienh. Se gorngv mbuo maiv bieqc hnyouv, mbuo yaac maiv longx-longx nyei hnamv, mbuo nziex gorngv naaic ninh mbuo gorngv duqv zuqc. Mv baac Ging-Sou Ziouv nyei waac gorngv mengh mbuox mbuo, dongh zinh ndaangc maiv gaengh maaih lungh, maiv gaengh maaih ndau wuov zanc, doz zungv yiem mi'aqv. Eix leiz se maiv gaengh maaih lungh, maiv gaengh maaih ndau wuov zanc, Ziouv Yesu zungv maaih mi'aqv. Ziouv Yesu caux Zaangc Diex yiem. Ziouv Yesu yaac dongh Tin-Hungh. Weic naaiv Ziouv nyei waac yiem jiez gorn wuov buonv, Tin Deic Douh 1 zaang 26 yiemc, Tin-Hungh aengx gorngv, mbuo oix zuqc ziux mbuo nyei fangx zeiv zeix mienh daaih zuangv mbuo yaac hnangv mbuo. Naaiv yiemc Ging-Sou gorngv mbuo wuov joux waac, se gorngv zoqc jiex oix zuqc maaih i dauh mienh faaux maengx, mbuo cingx daaih haih gorngv mbuo. Se gorngv yie nduqc dauh hnangv, yie gorngv yie ganh. Yie maiv haih gorngv gorngv mbuo, weic zuqc yie kungx maaih yie nduqc dauh ganh hnangv. Hnangv naaic, naaiv yiemc Ging-Sou gorngv mbuo wuov joux waac, bun mbuo mengh baeqc hiuv duqv gorngv maaih Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh yiem naaic. Weic naaiv, bun mbuo mengh baeqc taux dongh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, zungv maaih Ziouv Yesu mi'aqv. Maiv zeiz zuov taux Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih cuotv seix wuov zanc cingx maaih Ziouv Yesu. Doz caux Tin-Hungh yiem, eix leiz se Ziouv Yesu caux Singx Diex yiem. Doz benx Tin-Hungh, eix leiz gorngv Yesu yaac dongh Tin-Hungh. Naaiv se zuqc yaac horpc dongh mbuo sienx nyei jauv. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh se buo dauh benx yietc dauh, maaih Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Buo dauh benx yietc dauh Tin-Hungh. Singx Diex yaac dongh Tin-Hungh. Singx Dorn yaac dongh Tin-Hungh. Singx Lingh yaac dongh Tin-Hungh. Buo dauh puix duqv ceng, puix duqv taaih fih hnangv. Buo dauh maaih lingc, maaih qaqv, maaih njang-laangc fih hnangv nzengc. Maiv maaih haaix dauh gauh hlo, maiv maaih haaix dauh gauh faix. Weic naaiv, yiem I^saa^yaa buatc laauc yaangh nyei sic, ninh duqv buatc Ziouv Tin-Hungh zueiz jienv ninh ganh nyei weic. Yiem gu'nguaaic maengx maaih se^laa^fim souv jienv. Dauh dauh maaih juqv kuaaiv ndatv, longc i kuaaiv buang hmien, i kuaaiv buang zaux, i kuaaiv longc ndaix. Ninh mbuo naaiv dauh heuc wuov dauh gorngv, Cing-nzengc, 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 se Nernh Jiex nyei Ziouv, ninh nyei njang-laangc buangv lungh ndiev. Naaiv deix fin-mienh heuc jienv ceng Ziouv, se ceng Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Yiem mbuo nyei baaux nzung sou da'nyeic wuov diuh yaac gorngv, Cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Naaiv mbuo yaac baaux cuotv daaih ceng Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Hnangv naaic, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh se dongh Tin-Hungh. Jiez gorn zungv maaih ziangx mi'aqv. Maiv zeiz Singx Diex maaih ndaangc, maiv zeiz Singx Dorn maaih nqaang, yaac maiv zeiz Singx Lingh maaih nqa'haav. Weic naaiv, mbuo gorngv taux dongh zinh ndaangc maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, zungv maaih Doz, Doz caux Tin-Hungh yiem, yaac dongh Tin-Hungh. Da'nyeic ginc, Tin-Hungh longc Doz zeix cuotv maanc muotc. Ziouv nyei waac yiem da'3 yiemc gorngv, Tin-Hungh longc ninh zeix cuotv maanc muotc. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc Doz zeix. Doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Naaiv nyungc maengc dorh njang daaih ziux baamh mienh. Njang ziux bieqc hmuangx nyei dorngx, hmuangx yaac maiv haih hingh njang. Doz se Ziouv Yesu. Hnangv naaic, Tin-Hungh longc Doz zeix cuotv maanc muotc, se longc Ziouv Yesu zeix cuotv yietc zungv maanc muotc daaih. Maiv maaih yietc nyungc yiem naaiv lungh ndiev Tin-Hungh maiv longc Doz zeix cuotv daaih. Hnangv da'3 yiemc gorngv nor, Tin-Hungh longc Doz zeix cuotv maanc muotc. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc Doz zeix. Mbuo buatc jiez gorn Tin-Hungh zeix lungh ndiev maanc muotc, Tin-Hungh kungx longc waac gorngv hnangv. Waac se Doz aqv. Doz yaac dongh Ziouv Yesu. Naaiv mbuo oix zuqc longc sienx fim, mbuo cingx haih bieqc duqv taux naaiv nyungc mouz deic, mbuo cingx daaih haih sienx duqv. Se gorngv mbuo maiv maaih sienx fim, se gorngv mbuo maiv maaih sienx fim, mbuo gengh aqc duqv mengh baeqc, yaac aqc duqv sienx nyei. Weic zuqc Ziouv nyei waac yiem Hipv^lu Sou 11 zaang da'1 yiemc gorngv jienv hnangv naaiv mingh. Sienx fim se sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh duqv, yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih. Loz-hnoi mienh weic maaih sienx fim duqv Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo. Weic mbuo maaih sienx fim, mbuo cingx daaih mengh baeqc Tin-Hungh kungx gorngv cuotv waac hnangv ziouc zeix cuotv maanc muotc daaih. Hnangv naaic, mangc duqv buatc nyei se yiem mangc maiv buatc nyei zeix cuotv daaih. Hnamv nyei mienh muoz aac, hnangv naaic Ziouv nyei waac bun mbuo sienx dingc gorngv, Tin-Hungh longc Doz zeix cuotv maanc muotc. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc Doz zeix daaih. Doz se dongh Ziouv Yesu. Doz se dongh waac gorngv. Se gorngv mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou, yiem Tin Deic Douh da'1 zaang, yiem da'3 yiemc mingh taux 29 yiemc, maaih yietc joux waac faan mingh faan daaih gauh camv jiex, se Tin-Hungh aengx gorngv. Tin-Hungh gorngv, Oix zuqc maaih njang cuotv daaih, njang ziouc cuotv daaih aqv. Tin-Hungh aengx gorngv, Oix zuqc maaih nyungc ga'naaiv bun gu'nguaaic lungh nyei wuom caux ga'ndiev nyei wuom bun nqoi, ziouc za'gengh hnangv naaic cuotv daaih. Tin-Hungh aengx gorngv, Lungh ndiev nyei wuom oix zuqc gapv jienv yiem zunv bun ndau cuotv daaih, ziouc za'gengh hnangv naaic nor cuotv daaih aqv. Tin-Hungh aengx gorngv, Wuom gu'nyuoz oix zuqc cuotv maaih maengc nyei ga'naaiv yaac hiaangx daaih buangv wuom-ndiev, yaac za'gengh hnangv naaic nor cuotv daaih. Tin-Hungh aengx gorngv, Ndau-beih oix zuqc cuotv nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv, saeng-kuv, hieh zoih, caux nyungc-nyungc nyorng ndau nyei ga'naaiv, ziouc za'gengh hnangv naaic nor cuotv daaih. Liuz yiem maanc muotc gauh maaih jaax-zinh jiex, gauh longc jienv jiex se mbuo baamh mienh. Liuz taux 26 yiemc, Tin-Hungh aengx gorngv, mbuo oix zuqc ziux mbuo nyei fangx zeiv zeix mienh daaih zuangv mbuo yaac hnangv mbuo nor. Hnangv da'yietv ginc mbuo gorngv jiex daaih nor, mbuo naaiv joux waac se zoux zoqc oix zuqc maaih i dauh fai i laanh mienh faaux maengx mbuo cingx daaih haih gorngv mbuo. Tin-Hungh gorngv mbuo naaiv joux waac se gorngv liemh maaih Ziouv Yesu, liemh maaih Ziouv Singx Lingh yiem naaic. Hnangv naaic, jiez gorn maiv gaengh maaih lungh, maiv gaengh maaih ndau, maiv gaengh maaih yietc zungv maanc muotc, zungv maaih Doz mi'aqv. Doz caux Tin-Hungh yiem, Doz yaac dongh Tin-Hungh. Liuz mbuo haih nzutv zunv daaih gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh ndiev maanc muotc nyei jauv se hnangv naaiv. Singx Diex cuotv za'eix zeix cuotv lungh ndiev maanc muotc nyungc-nyungc ga'naaiv. Liuz taux Singx Dorn zeix cuotv lungh ndiev maanc muotc nyei nyungc-nyungc. Singx Lingh se ziux goux yaac beu jienv dongh Singx Dorn zeix daaih nyei nyungc-nyungc. Mbuo cau mienh mangc lungh, buatc hlaax caux hleix, camv haic mbuo baamh mienh maiv haih saauv duqv nzengc. Mv baac naaiv norm maiv haih mingh nziaangc wuov norm, wuov norm maiv haih daaih nziaangc naaiv norm. Yietc zungv se maaih Ziouv Singx Lingh beu ziux goux jienv. Ih zanc Ziouv Singx Lingh yaac beu ziux goux jienv hnangv naaic, yaac fih hnangv nyei aengx beu ziux goux jienv mingh taux Ziouv Yesu aengx njiec daaih wuov hnoi. Mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo ziouc duqv njoux mingh duqv caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh. Wuov norm ziangh hoc yiem naaiv lungh ndiev maanc muotc ziouc guei Giduc gunv aqv. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv yiem E^fe^so da'1 zaang da'10 yiemc gorngv, zuov dingc daaih nyei nyutc zeiv buangv, Tin-Hungh oix zorqv yietc zungv yiem tin-dorngh, yiem baamh gen nyei maanc muotc gapv jienv guei Giduc gunv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Njoux Ziouv Yesu, duqv benx baamh mienh, dongh corc duqv corc caux Zaangc Diex yiem jienv, duqv zueih nyungc-nyungc yaac zueih cuonx maanc muonc, duqv zoux ziangh maengc yietc zungv nyei gorn-nyuonh. Yesu Giduc, meih se zoux Njoux Ziouv. Ninh zungv yangh ziux muangx haic nyei lungh ndiev. M'zing maengc mienh haih mangc duqv buoqc jauv. Zaux mbaaix nyei mienh, ninh mbuo yaac haih yangh jauv. Ziouv zoux yungh dorn tengx baamh mienh tengx zuiz. Ninh zungv mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueih jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih, daaih mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jauv aengx njiec daaih. Zipv zien nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. jiex daaih. Zipv sienx nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. Da'faam ginc, doz benx dauh baamh mienh. Ziouv nyei waac yiem Yo^han Sou da'1 zaang 14 yiemc. Doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx. Ninh maaih en ceix caux zien leiz buangv nzengc. Mbuo juangc jienv gorngv i ginc jiex daaih. Ndaangc maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem yaac dongh Tin-Hungh. Liuz da'nyeic ginc, Tin-Hungh longc Doz zeix cuotv maanc muotc. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc Doz zeix. Liuz ih hitv da'faam ginc, Doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo baamh mienh mbu'ndongx. Ninh maaih en ceix caux zien leiz buangv nzengc. Naaiv se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc cuotv seix daaih benx mbuo baamh mienh. Ziouv Yesu, dongh maiv gaengh maaih lungh maaih ndau wuov zanc, Ziouv Yesu zungv yiem mi'aqv. Mv baac ei Ziouv Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu Giduc cuotv seix daaih benx mbuo baamh mienh, leih mbuo ih zanc duqv 2025 hnyangx. Naaiv dauh mienh cuotv seix daaih maaih en ceix caux zien leiz buangv nzengc. Ninh maiv maaih zuiz hnangv lungh ndiev maanc mienh maaih, weic zuqc ninh maiv zeiz yiem baamh mienh bun daaih, se yiem Tin-Hungh bun daaih, yaac dongh Tin-Hungh. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Hipv^lu Sou da'7 zaang 26 yiemc gorngv, hnangv naaic, Yesu se zoux mbuo qiemx longc nyei domh sai mienh. Ninh cing-nzengc, maiv lamh nqemh dorngx yaac maiv maaih zuiz. Doz benx baamh mienh se Ziouv Yesu yaac dongh Ziouv Tin-Hungh laengz zatv ganh njiec daaih cuotv seix benx mbuo baamh mienh. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang, yiem da'6 yiemc gorngv jienv mingh, Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Daaux nzuonx, ninh maaih nyei nyungc-nyungc siev jienv guangc nzengc, zipv nouh nyei fiem-fingx, cuotv seix benx dauh baamh mienh. Za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv, ninh ganh yaac laengz zoux faix, muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, yaac laengz zingh Ziouv Yesu Giduc nyei en. Laengz nyiemc ninh ganh zoux faix, siev jienv tin-dorngh njang-laangc guoqv, njiec daaih cuotv seix benx mbuo baamh mienh, daaih lorz mbuo zuiz-mienh, tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz, tengx mbuo jauv sung zuiz nyei zaeqv, bun mbuo duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Jiex Ziouv Yesu Giduc, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnangv Ziouv nyei waac yiem da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang 21 yiemc gorngv jienv mingh, Giduc maiv maaih zuiz, mv baac weic mbuo, Tin-Hungh zoux bun ninh hnangv benx zuiz-mienh, bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Za'gengh hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, naaiv dauh mienh se dongh Ziouv Yesu Giduc. Ninh maaih en ceix caux maaih zien leiz buangv nzengc. Ninh ceix nyei en bun mbuo, mbuo nyei zuiz duqv guangc nqoi. Ninh ceix nyei en bun mbuo, bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ninh ceix nyei en bun mbuo, bun mbuo duqv maengc ziangh. Ninh ceix nyei en bun mbuo yiem naaiv seix zaangc, bun mbuo maaih lamh kaux dorngx. Gauh hlo jiex nyei en se ninh ceix yietc liuz nyei maengc bun mbuo. Naaiv nyungc maengc bun mbuo haih duqv jiez gorn ziangh, se yiem mbuo sienx ninh yaac zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu maiv daan ceix en hnangv, Ziouv Yesu yaac benx zien leiz. Zien leiz se zien, maiv jaav, maiv goiv yienc, maiv gunv ziangh hoc jiex mingh ndongc haaix lauh. Yiem gorn mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv baamz zuiz, linh jienv daaih taux mbuo ih zanc, kungx maaih nduqc diuh jauv bun mbuo haih duqv guangc zuiz, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bun mbuo haih duqv njoux, se jiex Ziouv Yesu Giduc ganh hnangv. Cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc, maiv maaih ganh dauh aqv. Naaiv se benx zien leiz. Maiv gunv yiem loz-ngaengc buv Ziouv Yesu Giduc maiv gaengh cuotv seix, mv baac gorqv-mienh baamz zuiz oix dorh saeng-kuv nyei nziaamv mingh fiqv ziec weic bun ninh mbuo nyei zuiz duqv guangc nqoi. Saeng-kuv nyei nziaamv naaiv se beiv taux Ziouv Yesu Giduc. Liuz yiem siang-ngaengc buv, yiem Ziouv Yesu Giduc cuotv seix daaih, mbuo maiv zuqc daix saeng-kuv nyei nziaamv fiqv ziec mbuo nyei zuiz aqv. Weic zuqc mbuo nyei zuiz duqv Ziouv Yesu Giduc ndaam yiem ziepc nzaangc jaax, yaac yiem ziepc nzaangc jaax tengx mbuo jaauv sung nzengc zuiz nyei zaeqv. Weic naaiv, ih zanc haaix dauh oix duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, oix duqv Ziouv tengx mbuo guangc zuiz, oix duqv mingh tin-dorngh, cuotv liuz sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, maiv maaih ganh diuh jauv aqv. Naaiv se benx zien leiz. Liuz Ziouv Yesu aengx ganh gorngv, Yie dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz.